Хорз нӕ телекӕсджытӕм! Уе зӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕм! Абони зӕрдӕ ртауемӕ ис Мамиты Григорий ӕмӕ Дзигойты Маринӕ. Ныртӕккӕ та нӕ телеэкранты раз ӕрӕмбырд сты нӕ хорз хӕлӕрттӕ. Уыдон зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нӕ дзӕбӕх хайадисты ралӕудмӕ. Фондз хайадисӕгӕй жюрийы уӕнгтӕ равзарджысты иу. Иннӕ цыппар конкурсантӕй иу ӕвзарынц нӕ телекӕсджытӕ. Ныр та базонгӕ уӕм нӕ жюрийы уӕнгтимӕ. Ӕлборты Инал. Цгъойты Аринӕ. Галуанты Людмилӕ. Гӕджиты Жанеттӕ. Ӕмӕ нӕ жюрийы сӕрдар Бибылты Сослан. СМС-хъӕлӕс дӕттыны руаджы ӕрдӕгфиналмӕ хизы Плиты Сослан. Арфӕ йын кӕнӕм! Абон изӕр мах байхъусдзыстӕм дыккаг туры дыккаг къордмӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй уыдон сты фондз хайадисӕджы. Базонгӕ сӕ кӕнӕм. Нӕмӕнгӕй. Нӕ хайадисджытимӕ. Къӕбулты Фатимӕ. Гасситы Миленӕ. Зассеты Сослан. Битеты Екатеринӕ. Ӕмӕ фӕндзӕм хайадисӕг Дудайты Къоста. Ӕмӕ Марина, мӕн фӕнды семӕ уыл мӕн ардӕм росӕвӕм. Фарстатӕ дӕ фӕнды раттын? Тынг фарстатӕ мӕм ис иу афтӕ ма зӕгъӕт ӕмӕ мӕхӕдӕгӕй нӕ фыстон Жанеттӕ. Фӕлӕ та афтӕ ӕрхаудмӕ та дӕумӕ у мӕ фарст. Гонгӕй барӕфтарысту. Жанеттӕ, о Жанеттӕ, нӕ вокалы хайадистӕй кӕмӕн бауынаффӕ кӕнис, цӕмӕй сомбон суа зарӕггӕнӕг? Григорьев. Ды барӕй кӕныс. Иннӕ хатт ко мене бафарстон, дам, февралы уыдженис. Иннӕ турӕттӕн хъуамӕ песня Григория азарон. Сӕмӕ махӕн фарстатӕ мауал дӕттай. О, фӕлӕ мӕ фарстӕн сжоб кӕн. Жоп дын кӕнӕм. Мӕнӕн абоны дыккаг къорды, зӕгъӕм, хайадисджытӕй ӕз тынг фӕрыстӕн, алы хатт дӕр тынг фӕрисын байдайын. Фӕлӕ уый у конкурс. Ӕмӕ уӕддӕр сегасӕй хуыздӕр хъуамӕ равзӕрды уа. Ӕмӕ мын цы фарста радтай, уымӕн мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын афтӕ ӕмӕ мӕнӕ сегасӕй тынгдӕр чидӕр хъӕуы кӕнӕ нӕ хъӕуы. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны цас фылдӕр, хуыздӕр зарӕггӕнӕг уа, уымӕ Ирыстон уыдзӕни номджындӕр ӕмӕ кадджындӕр. Ӕмӕ уый уымӕй нӕу, кӕй дӕ фӕнды, куыд мӕ фӕндонӕй ницы ссӕудзӕни, уый тыххӕй мӕ йӕ сымах дзӕбӕх зонут мӕ кӕмӕн фылдӕр тыхтӕй, кӕмӕн фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ жюри уӕнгтӕй ахӕм адӕм бады, мӕ кӕд нӕ бон исты у, уӕд се ппӕтӕй хуыздӕр чи у, уый зарӕггӕнӕг уыди. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг кӕй фӕнды ӕмӕ кӕд алкӕй дӕр фӕнды ӕмӕ зарӕггӕнӕг суа, номджын суа Хуссар Ирыстонӕн, уӕд алкӕмӕн дӕр ис уыцы фадат, ӕмӕ сомбон Хуссар Ирыстонӕн йӕ ном уӕлахиз кӕна. Уый тыххӕй та мах ам стӕм, кусын хъӕуы, ӕмӕ сын мах та хос кӕнджыстӕм ӕмӕ сӕ фарсмӕ лӕуджыстӕм алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг, стыр бузныг, Марина. Нӕ жюрийы уӕнгтӕ иуылдӕр сты тынг диссаг, тынг рӕсугъд адӕм. Зӕрдӕ дӕр ӕмӕ хуызӕй дӕр. Ӕмӕ джы ӕппӕт тынгдӕр смохӕй мӕ зӕрдӕмӕ сӕуы ӕмӕ сӕттӕ кӕй стут. Нӕ конкурсанттӕн рамбылдта, нӕ рамбылдта ӕмӕ сӕттӕ кӕй стут ӕмӕ сын дарддӕр баххуыс кӕнут сӕ аивады хаххыл, цӕмӕй ӕсуӕвой цыдӕр адӕм, цыдӕр хахмӕ схизой. Мӕ сӕттӕ кӕй стут ӕххуысмӕ. Ӕви мӕм тынг стыр диссаг, диссаг дӕр нӕ, фӕлӕ мӕм тынг кӕсы, ӕмӕ уӕ сӕрон бирӕ ӕуы тыххӕн. Уӕ сӕрон бирӕ. Зонӕй та дӕн дӕр сӕрон бирӕ дӕ жоппы тыххӕн. Зонӕй та жоп фӕсис, Марина. Фӕсис жоп. Нӕ фондз конкурсант абон иуылдӕр сты тынг тыхджынтӕ. Ой, раздӕр Марина демӕ. Ӕмӕ та нӕ жюрийы раз стыр хӕс лӕууы. Стыр хӕс ӕмӕ та мӕ ныфс ис, кӕй та равзардзыстӕм. Тынг зын та сын уыдзӕн абон дӕр. Тынг зын та сын уыдзӕн. Фӕлӕ сын Уӕддӕр ма Марина, иу хорз у, ӕмӕ нӕ жюри ӕвзарынч иу конкурсанты, ӕмӕ нӕ телекӕсджытӕ та ӕвзарынч иннӕ конкурсанты. Хо, уый тынг хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фондз дӕр куы ацӕуиккой, бынтон хорз уаид, фӕлӕ конкурсы домӕнтӕ афтӕ сты. Ой, емӕ дӕ хонӕм не сценӕмӕ фыццаг конкурсанты. Уый у Къӕбулты Фатимӕ. Фатимӕйы равзӕрстой телекӕсджытӕ. Фатимӕ хорз ныв кӕны, стӕй ма ноджыдӕр ис ӕнтысттӕ англисаг ӕвзаг ахуыр кӕныны хъуыддаджы дӕр. Лӕджы зӕрдӕвӕрӕн у ӕвӕрӕн, ӕвӕрӕмджын ӕсинӕмӕ нӕ уарзт. Нӕхи хъӕздыг уӕд амондджын ӕнхъӕлӕм, нӕ фӕкӕнӕм нӕ сӕрдамондӕй хъаст. Лӕджы зӕрдӕвӕрӕн у ӕвӕрӕн, ӕвӕрӕмджын хъыг ӕмӕ нӕ маст. Нӕ сӕрдамонд уый фӕстӕ ӕфхӕрӕм, фӕкӕнӕм джихӕрам охыл хъаст. Сай зӕрдӕтӕ рмӕстдӕр шинӕвӕрӕм, ӕфснайӕм джевдаджы хосӕн уарзт. Нӕ сӕрды бонты уарзонӕй фӕсӕрӕм, сай ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Лӕг хуры фырт у хуры ӕнгӕсон, йӕ хӕстӕр хурау рухс кӕнын у тавын. Лӕджы фарнӕн ӕхсӕв у ӕви бон, рӕсугъд хъуыдытӕ сӕрды хӕрзтӕ тауын. Дӕуӕн дӕр мӕ хур ахӕм у дӕ хӕс, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсы фыртау дӕ бӕстӕ, дӕ зонды рухс, дӕ уды хъармӕ ныхас. Ӕнусон фарн куыд ныуазай дӕ фӕстӕ, сай зӕрдӕтӕ рмӕстдӕр шинӕвӕрӕм, ӕфснайӕм джевдаджы хосӕн уарзт. Нӕ сӕрды бонты уарзонӕй фӕсӕрӕм, сай ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Лӕджы зӕрдӕвӕрӕн у ӕвӕрӕн, ӕвӕрӕмджын ӕсинӕмӕ нӕ уарзт. Нӕхи хъӕздыг уӕд амондджын ӕнхъӕлӕм, нӕ фӕкӕнӕм нӕ сӕрдамондӕй хъаст. Сай зӕрдӕтӕ ӕрмӕстдӕр шинӕвӕрӕм, ӕфснайӕм джевдаджы хосӕн уарзт. Нӕ сӕрды бонты уарзонӕй фӕсӕрӕм, сай ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Сай зӕрдӕтӕ ӕрмӕстдӕр шинӕвӕрӕм, ӕфснайӕм джевдаджы хосӕн уарзт. Нӕ сӕрды бонты уарзонӕй фӕсӕрӕм, сай ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Сай ма хӕссӕм нӕ кӕрӕдзийӕн маст. Цалынмӕ нӕ радон хайадисӕджы нӕ фӕхуыдтам сценӕмӕ, уӕдмӕ мӕм Аринӕмӕ ис иу фарста, кӕд гӕнӕн ис. Диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы Аринӕ. Фӕлӕ мӕ тынг фӕнды базонын, кӕд райдыдтай фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ сӕ куыд райдыдтай фыссын? Бузныг, Марина, тынг рӕсугъд фарст мӕм радтай. Тыбылты Алыксандры номыл мӕнӕ нӕхи паддзахадон педагогон институты куы ахуыр кодтон. Абон университет у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕд мӕ курсы уыди иу Ӕлборты Мадинӕ. Ӕмӕ, ну, Мамиты Гигуц нын уыдис нӕ лектор. Ӕмӕ нын амыдта уырыссаг ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ. Стӕй ӕмдзӕвгӕты тыххӕй дӕр дзырдта. Ӕмӕ дзы афтӕ бакодтой, зӕгъын, ӕмдзӕвгӕ фыссынӕн та цы хъӕуы. Ӕмӕ мӕм Мадинӕ сусӕгӕй бадзырдта. Уӕдӕ ма дам мӕныл иу ӕмдзӕвгӕ ныффысс. Нӕ зонын, куыд уыди, цы уыди, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ мӕ фӕндыди мӕ курсаджы раз лӕмӕгъ разындаин ӕмӕ йыл ныффыстон ӕртӕ куплет рауади ӕмдзӕвгӕ. Мӕ фырдиссагӕй фенын кодта Мамиты Гигуцӕн. Мӕрдты рухсагӕд тынг фӕлмӕн зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтимӕ ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмӕ мын виппайды афтӕ хорз, дам, у. Ацы фыст, дам, хуыйны слогизм. Ну, йе мдзӕвгӕ ис. Фыст, дам, дзӕбӕх, дам, дын уымӕ. Ну, ӕви уыди мӕнӕ, куыд фӕзӕгъынц, фыццаг гӕпп. Эй, мӕн ӕви куы бафаудтаид, уӕд мӕ миддунейы скондмӕ гӕсгӕ ӕз мӕ къухтӕ нал ныффыстаин. Фӕлӕ раппӕлыди дзы, мӕ ӕви уыди мӕ фыццаг ӕмдзӕвгӕ. Мӕ сӕрмагондӕй Ӕлборты Мадинӕн дӕр бузныг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ фыссын ӕмдзӕвгӕтӕ. Стыр бузныг. Стыр бузныг. Уӕдӕ хонӕм сценӕмӕ дыккӕгӕм хайадисӕджы. Гасситы Миленӕ. Миленӕ тынг уарзы баснитӕ кӕсын. Амӕй размӕ нын фыццаг туры бакастис Хаджеты Таймуразы басни. Мӕ фӕрстӕ хъарм. Куыд, куыд, куыд? Ыскарк и уасӕг. Чи бауӕндыд хурмӕ давӕг? Ӕмӕ не дылы сӕлхӕр хуынкъӕй радардта йӕ сӕр. Ӕмӕ нын абон та бакӕсдзӕни нӕхи Хетӕгкаты Къостайы басни «Рувас ӕмӕ халон». Фыдбылыз хӕссы, хуыснӕггаджы бон фуфуйӕ фыцы. Кӕмдӕр фӕхауын, цыма быхъӕуы нӕ фыййау дардта, цыхты къӕртт дардта. Бӕласы цонгыл цӕргӕсау сбадти, йӕ зӕфты стогыл нырдисӕй марди. Зӕрдӕхъӕлдзӕгӕн тӕрхӕттӕ кодта ӕмӕ фыдӕнӕн йӕ дзых нӕ хордта. Цӕй ныр ӕвналон, фӕзӕгъы халон, фӕлӕ та взары, тых дзыхы дары. Уӕд дын ӕм рувас кӕцӕйдӕр рауад. Уайтагъддӕр Минас йӕ фындзыл ауад. Цӕстӕндӕхт цыхтыл, йӕ къахы ӕлгътыл дӕрдтыл ӕрзилы, йӕ къуди тилы. Мӕ рагон фыдсыл, нӕ зоны бӕгуы, мӕ хуры чысыл, куыд рӕсугъд дӕ, куы! Бынӕй йӕм дзуры, уындӕй дӕ цуры, дӕ фӕхъхъау фӕуон, кӕмӕй раппӕлон? Дӕ даргъ дӕллагхъуыр, дӕ сау базыртӕ, дӕ диссаджы гуыр, дӕ худгӕ былтӕ. Ӕххӕст ма зарын куы зонис, уӕд дӕ паддзахӕн дарын фӕразид зӕрдӕ. Ӕфсӕрмы ма кӕ, мӕ уды гага, дӕ зарӕг акӕ. Нӕ халон хъохъ-хъохъ, зӕгъгӕ, фӕкодта йӕ хъӕлӕсыдзаг. Паддзахгӕнӕггаг кӕйдӕр цыхт хордта, нӕ гӕды рувас, ды та уал уым уас. Стыр бузныг, Милена. Фӕлӕ дзы мӕнӕ фонӕн дын цы зӕлвидыц уыди, уый дӕ цыма хъыгдардта, афтӕ мӕм фӕкасти. Боснийы мелоди нӕу, нӕу йӕ дӕхӕдӕг бакастӕ тынг хорз, бузныг дын, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Милена дӕ сӕрӕнбон бирӕ, Заринӕимӕ хӕйтӕй разы дӕн. Вӕййы ахӕм моменттӕ. Арӕх нӕ, фӕлӕ вӕййы, ӕмӕ музыкӕ хъыгдары. Мӕм афтӕ фӕкаст. Чи зоны, мах рӕдийӕм, мах дӕр удгас адӕм стӕм, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ дын шы музыкӕ шыдис фонӕй, уый дӕ хъыгдардта. Афтӕ мӕм фӕкасти. Кӕс-ма, музыкӕйыл ахӕм акцент чем аразӕм. Афтӕ сырд музыкӕмӕ шыдӕрхуызон музыкӕ. Мӕ баснимӕ нӕ бадынч кӕрӕзимӕ, мӕ дӕ темп ӕппары, мӕ тагъд кӕныс, тагъд кӕныс, тагъд кӕныс, холӕма, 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 кӕд райдайджени, аййафонӕй мӕ хоп, мӕ фӕси. Уалынмӕ. Ӕндӕр ӕвзӕр нӕ уыди, дӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ уыд. Йӕхӕдӕг хуыздӕр уыди музыкӕ. Йӕхӕдӕг хуыздӕр уыди музыкӕ. Стыр бузныг, Милена. Стыр бузныг. Сослан, ныр мӕнӕ дыккаг тур райдыдта. Хорз у, мӕ мӕнӕй загъта ӕндӕр ахӕм нӕ уыдтӕн. Дыккаг тур райдыдта, ӕмӕ нӕ конкурсанттӕ исис ахӕм кӕсе ӕнӕжургӕ, кӕсиан ӕнӕжургӕ фыццаг бынат раттис. Нӕ. Нӕ. Мӕ бон не суайд. Сӕвиттон, зонын ӕй, Жанна, провокаци у, уӕдӕ шиу хосфарст. Провокаци у. Сӕвиттон, Мӕ нашы конкурс хӕдразмӕ не зӕгъджынӕн, фӕлӕ жюри уӕнгтӕ иуимӕ ныхас кодтам, мӕнӕ, дам, афтӕ нӕ ркӕсгӕ, мӕ наш фунджӕн кӕмӕ раттис. Мӕ ха не зонын, сӕмӕн нӕ. Уӕддӕр, дам, нӕ кӕсгӕ нӕ, уымӕн ӕмӕ мӕхицӕй йӕ зонын, нӕ ӕз актер дӕн, мӕ бон иу спектакль, ме хабон хуыздӕр ахъазон, сом та взӕрдӕр мӕм хузон никуы вӕййы, мӕ хабон адӕмы зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕн, Ме сом куы къозон, то мӕхӕдӕг мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр нӕ фӕсыдтӕн. Ӕндӕр нӕ фӕсивӕд иуылдӕр тыхджын хорз сты. Мӕ не зонын. Ӕвӕццӕгӕн, цъусгай-цъусгай бацӕуджыстӕм кӕронмӕ, ӕмӕ уым бӕрӕг уыдзӕнис, фыццаг чи у. Стыр бузныг. Ӕмӕ уый сӕмӕ гӕсгӕ у, уӕддӕр ӕз гыццыл къуырмагонд дӕн, ӕмӕ сӕмӕ нӕ раттис фыццаг фарст. Фыццаг бынат ӕвзӕрысты чидӕртӕ, уымӕ Нӕ, ӕвзӕр сӕ иу дӕр нӕй. Фӕнды, цӕмӕй сӕм бакӕсой. Тынг хорз кӕй сты, уый тыххӕй. Хо, Марина, дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Гыццыл дӕ фарстӕй куы ахизон, Гриша, уӕд мӕн тынг фӕнды, мӕнӕ Жаннамӕ схуызӕн фарстытӕ дӕттыс. Тӕхуды, Марина мӕм махӕн фарстытӕ куы дӕтты. Сахӕм фарст. Адджын, адджын. Мӕнмӕ та дӕттыс хус. Нӕ йӕ зон, иуылдӕр хорз фӕсивӕд сты, тынг хорз фӕсивӕд. Хорз, Сослан, стыр бузныг. Стыр бузныг дӕ жуаппӕн. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уый тыххӕй 215 1 номырмӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номыр. Хонӕм сценӕмӕ Зассеты Сосланы, не ртыккаг конкурсанты. Амӕй размӕ нын Сослан зарыди уарзондзинадыл. Цымӕ абон та цы бацӕттӕ кодта Сослан? Ныртӕккӕ фехъусдзыстӕм музыкӕ ӕмӕ ныхӕстӕ Сиукъаты Тамерланы «Сӕуӕхсид». Ирыхъал кӕны сӕуӕхсид, ног бон цӕуы. Хӕхты зӕдтыл, фарны зӕдтыл зилдухӕг кӕны. Арт схӕцыди зӕрдӕйыл, размӕ тырны. Ривӕй тоны барвӕндонӕй фидӕнмӕ тӕхы. кӕрӕттыл. Арвӕй нын нӕ рӕсугъд хӕхтӕ равдисы. Райдайы кӕсӕй чусы уадӕттӕ. Хъарм кӕуылты сӕумӕ кӕцӕй кӕсы. Раст у ӕмӕ цы тау аргъӕуттӕ. Ӕз Ирыстоны хъӕбул дӕн, зӕгътай сӕ иу. Хуры уарзон сывӕллӕттӕй хӕхты тӕхаг цъиу. Дымгӕ сыстади арв нӕры, уый дӕр ӕз дӕн. Ӕрвгӕронӕй дӕм ӕз райсом раджы зындзынӕн. Къӕвда-иу дӕм рудзынгӕй куы бахойы, къалиутӕ-иу дӕм куы дзурынц бӕлӕстӕм, дымгӕ дыл йӕхи сыгъдӕг куы басхойы, зонӕуи сдӕн ӕмӕ мӕ фӕрӕзтӕм. Кӕм йӕ фӕдыл ног бон сӕуӕхсид, кӕд дӕу сӕрибардзинадмӕ тырны, размӕ дӕ йӕ базыртыл ӕдахӕссид, цалынмӕ дын хур дӕ фӕндаг рухс кӕны. Эй, на-на-на, эй, на-на-на, эй, на-на-на, эй, на-на-на. Дзуры дӕм йӕ фӕдыл ног бон сӕуӕхсид, кӕд дӕу сӕрибардзинадмӕ тырны, размӕ дӕ йӕ базыртыл ӕдахӕссид, цалынмӕ дын хур дӕ фӕндаг рухс кӕны. Кӕд дӕу сӕрибардзинадмӕ тырны, цалынмӕ дын хур дӕ фӕндаг рухс кӕны. Ныхас бар дӕттӕм Жанеттӕйӕн. Бузныг, Григори. Ибон дӕр фыццаг туры дӕр тынг фӕстӕ нӕ зӕрдӕмӕ. Мал дын мӕ ныхас зӕгъон, шы плюстӕ мӕм ис, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕвз. Мӕнӕ уырыссагау харизма шы фӕхонынч. Хӕуи дӕм ис. Фӕлӕ мӕ фӕнды, хатыр мын ныккӕнӕд, ирон ӕвзагыл афтӕ хорз мӕ бон нӕу, мӕ фиппайнӕгтӕ зӕгъон, мӕ хъуыдыйӕ мӕ сӕрибарӕй зӕгъон, хатыргонд уынӕд, фӕлӕ мӕ шы фӕнды, бахатын мӕ фӕнды, хъыг макӕмӕ фӕкӕсӕд. Фӕлӕ кӕд ахуыргӕнӕгӕн йӕ бон нӕу, уӕд мӕ фӕнды мӕ йӕ дӕ бинонтӕ, дӕ мад, дӕ фыд, чи дын ис, уыдонӕн ӕй зӕгъон, материал ис, фӕлӕ йыл бакусын хъӕуы. Конкурсмӕ куы ссӕуай, уӕд нӕ хъӕуы сыгъдӕг интонаци. Мӕнӕ афтӕ лӕппу дӕ, мӕнӕ дын ахӕм хъӕлӕс ис. Афтӕ хорз, мӕнӕ самородок кӕй фӕхонынч, ахӕм материал дӕ. Ӕмӕ демӕ хъӕуы кусын. Ӕмӕ зӕгъӕм, демӕ бакуыстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уӕд ныхас зӕгъӕм мӕ фидӕн асафонмӕ мах ӕндӕр Сосланы фениккам ӕнӕмӕнгӕй дӕр. Бахатыр мын кӕнут, фӕлӕ уыдон сты мӕ хъуыдытӕ. Инал, кӕд гӕнӕн ис, уӕд сымах дӕр ды дӕр зӕгъдӕн. Жанна сӕ загъта, сӕ фылдӕр нӕ. Фӕлӕ мӕнмӕ дӕр шы баззади уый ис. Мӕ шы баззади мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Сослан, стыр бузныг. Гыццыл хъӕбул дӕ. Ис дын хъӕлӕс, ис дӕм курдиат. Мӕ бирӕ сӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ дӕ сахъайнӕ силӕмӕ дӕр равӕндыдаин, фӕлӕ цыма уӕддӕр къуыдайрагӕн стыр тых и. Мӕ рахызт ӕмӕ дӕхи фенын кодтай. Дынджыр бузныг, бирӕ сӕр дӕ ныййарджытӕн. Бузныг. Сослан тынг мидисджын зарӕг уыди. Ин профессионалтӕ мӕнӕн дӕр цыдӕр фиппайнӕгтӕ дзырдтой, фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Ӕнтыстытӕ дын уӕд дарддӕр дӕр цахизай уыцамудтӕ уӕд. Мӕн та афтӕ зӕгъын фӕнды фӕндон. Сослан, дарддӕр ку ахизай, кӕд ахизай? Мӕ ку ахизай, мӕ фӕнды, цӕмӕй де мкъласонтӕн зӕгъай, де мкъласонтӕн зӕгъай, чызджытӕн дӕр мӕ лӕппутӕн дӕр. Ӕмӕ куы зарой, уӕд дын фӕстийӕ антураж саразой. Антураж у подтанцовка уӕд та, цӕмӕй дын рӕсугъд номер у адджын, адджын. Хорз, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Бузныг, Сослан. Бузныг. Ахӕм хорзӕй зарды исӕм, ахӕм хорз музыкӕ уыди мӕ ӕндӕр фӕндойт, цӕмӕй мӕ мордӕ рохизӕ, мӕ фӕсте подтанцовка дӕр ӕмӕ мӕ антураж дӕн. Фӕлӕ нӕ Нӕхицӕй аразгӕ у, Гриша, сараздзыстӕм ӕй, сараздзыстӕм ӕй. Нӕ хъуыддаг сараздзыстӕм. Дарддӕр сценӕмӕ хонӕм. Цалынмӕ нӕ радон хайадисӕджы рахонӕм, уӕдмӕ мӕ Иналмӕ фӕнды раттын иу фарста. Инал, дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ кӕсыс, цавӕр эмоцитӕ хсиды нӕ проекты. Дӕумӕ гӕсгӕ йын сомбон ис? Зӕ лӕугӕ зӕгъджӕн нӕ кӕд гӕнӕн йод. Диссаджы проект у нӕуи. Мӕнӕ йыл чи бакуыста, фыццаджыдӕр Шхурбаталан, стӕй алыварс чи вӕййы. Стӕй йын чи баххуыс кодта, алыварс чи лӕууыди, афтӕ чи загъта, тӕхуды мӕ ахӕм проектмӕ махмӕ дӕр куы ӕндӕр бӕстӕты зӕгъӕн ӕз. Диссаджы проект у, мӕ рӕстӕджы нӕ уыдысты мӕ мӕ диссаг кӕсы, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй рабӕрӕг кӕнӕм нӕ кӕстӕр фӕсивӕды, уый тыххӕй ацы проект нӕмӕнг хъуыддаг у. Мӕ ноджыдӕр мах архайдзыстӕм, сӕмӕ уыцы проект дарддӕр цӕуа, мӕ нӕ кӕстӕр фӕсивӕды размӕ ракӕнӕм. Ну, бирӕджы ис, бирӕ взыгъд фӕсивӕд, чи курдиатджын фӕсивӕд. Мӕ мӕ ноджыдӕр фӕнды, иуылдӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, мӕнӕ мой Сослан дӕр фӕзылд, тынг зын у взарын, уымӕн ӕмӕ дзы иугъуызон тыхджынтӕ бирӕ ис. Фӕлӕ кӕд абон сӕдӕмӕ фылдӕр уыдысты, нӕ уӕд фидӕн ӕртӕсӕдӕтӕ куыд уой, мӕ фондзсӕдӕтӕ Хуыцауы заман зӕгъӕд. Ноджыдӕр ӕй зӕгъын, Алан дӕ сӕрӕбон бирӕ уӕд, мӕ дын чи баххуыс кодта, дӕлбар чи лӕууыди. Мӕ уӕ сӕрӕбон дӕр бирӕ уӕд ахӕм фарста мӕм кӕй радтат, уый тыххӕй. Мӕм стыр бузныг зӕгъын сымахӕн дӕр. Ноджыдӕр бузныг. Стыр бузныг. Ныр дарддӕр сценӕмӕ хонӕм сеппӕрӕм хайадисӕджы Битеты Екатеринӕ. Екатеринӕ тынг уарзы ирон литературӕ. Райдтой ӕлгъаг гадзатау, калынц ныл сӕ сӕт. Куыд ӕнхъӕлут, Ирыстон фесӕфт нал и? Куыд ӕнхъӕлут, сылбындар фестӕм мах? Абон нын бакӕсӕн ис Галанты Людмилӕйы ӕмдзӕвгӕ «Малусӕг ӕмӕ гӕлӕбу». Рӕсугъд малусӕг къутӕры бын царди, ӕмӕ йӕм иу бон гӕлӕбу ӕртахт. Фӕзонгӕ сты, сабыргай уарзт дӕр райгуырд. Нӕ уыди се хсӕн иунӕг хатт дӕр загъд. Куыд амондджын дӕн, уарзты бардаг, бузныг! Куывта хъысмӕтӕн малусӕг ӕдзух. Йӕ сӕрвӕлтау ӕз ратдзынӕн мӕ цард дӕр, ӕрмӕст йӕ уарзтӕй макуы фӕуон цух. Фӕлӕ дын иу бон гӕлӕбу ӕрбайсӕфт. Нӕ малусӕг куыннӕ кодта ӕнкъард, ӕнхъӕлмӕ каст кӕд фӕзындзӕн йӕ уарзон. Нӕ йын ад кодта нӕ гӕлӕбу цард. Ӕвӕццӕгӕн та цыди цуаны. Фынӕй ӕмӕ цӕмӕн ныууагъта уӕд? Ӕз ӕй фӕкӕнын алы хатт фӕндараст. Ӕрыздӕхдзӕн, дзӕгъӕлы кӕны мӕт. Фӕлӕ кӕм хъуыста малусӕгмӕ зӕрдӕ, куыдта, цыма йыл стыр зиан ӕрцыд. Кӕм дӕ мӕ дуне, асӕрф мын мӕ цӕссыг. Цыдысты бонтӕ, гӕлӕбу нӕ зынд. Уӕд гӕлӕбу рӕсугъд галуанмӕ батахт, ӕмӕ йӕ дисӕн нал уыди кӕрон, цы федта, уым нӕ ферох уыдзӕн никуы. Йӕ фӕллад фесӕфт, балвӕста йӕ рон. Уым царди хъӕлдзӕг, даргъкъахджын, сырхуарди. Йӕ дидинтӕй ӕнахуыр тӕф цыди. Нӕ гӕлӕбу бынтон сӕрра йӕ уындӕй, ыскатай йӕ алыварс зылди. Йӕхимӕ йӕ ӕввахс нӕ уагъта уарди. Йӕ сындзытӕй йӕ надта мӕ тыдта. Куыд мӕ ӕууӕндыс, мӕ русӕй айс дӕ базыр, мӕ уарзт кӕй хъӕуы, худгӕ дзырдта. Йӕ хъӕлӕсӕй дзы сау дынджыр бындз ратахт. Гуыз-гуызгӕнгӕ йыл фехста бындз йӕ фат. Фӕнадта йӕ, йӕ тугтӕ йын фӕкалдта. Стӕй йӕ цуры уардийӕн ӕрбадт. Нӕ гӕлӕбуйӕн дардмӕ хъуыст йӕ хъӕрзын. Йӕ базыртӕ ӕрцыдысты ӕфхӕрд. Йӕ фазыл ма ӕддӕмӕ кӕртмӕ ралӕст. Кӕм дӕ, кӕм дӕ, мӕ малусӕг, мӕ зӕд? Рӕсугъд малусӕг бахус и фырмӕтӕй ӕмӕ ӕдыхӕй сау зӕххыл ӕрхауд. Йӕ сыфтӕрӕй ӕрыхгӕдта йӕ цӕсгом. Дӕттӕй мӕ бон цы вгъау уыди, цы вгъау. Тынг рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ, тынг аивӕй бакастӕ, ӕцӕг аив бакаст, дӕхӕдӕг та дӕ ӕцӕгӕйдӕр малусӕджы хуызӕн дӕр ӕмӕ гӕлӕбуйы хуызӕн дӕр тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ алырдӕм дӕр. Тынг хорзӕй бакастӕ, стыр бузныг дын. Людмила Графовна, гӕнӕн ис дӕ разӕй? Катя, тынг хорз. Афтӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Мӕ-иу уыдис-иу моменттӕ, ӕмӕ-иу мӕ хъуын борс сбадти, мӕнӕ зӕгъӕм, уардимӕ кӕм батахти, гӕлӕбу, уыцы ран. Мӕ хъуын мӕн афтӕ мӕ мыл хъуыны мур нӕй, фӕлӕ мын борс сбадти. Иу цыдӕр ма мӕ фӕнд зӕгъын, ахӕм рӕстӕджы фӕфӕрсын ды дӕхӕдӕг куыд уасмыс чи кӕсы, ды дӕхӕдӕг кӕй уарзтӕ? Ӕмӕ кӕд дӕ хуыз, дӕ фӕлгонц уарди у, уӕддӕр мӕм афтӕ фӕкасти, ӕмӕ мӕ бауырныдта гӕлӕбуйы фарс кӕй дӕ. Тынг хорз, бузныг. Бузныг. Уымӕ скӕны. Йӕм нӕ малусӕг. Малусӕг. Бузныг, бузныг, бузныг. Катя, мӕ чызг, стыр бузныг ме мдзӕвгӕ мын кӕй равзӕрстай, уый тыххӕй. Тынг дзӕбӕхӕй бакастӕ, мӕхӕдӕг дӕр ӕй хуыздӕр нӕ бакастаин, ӕвӕццӕгӕн. Стыр бузныг. Чи бакуыста демӕ? Мӕхӕдӕг. Чи? Мӕхӕдӕг. Дӕхӕдӕг. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Стыр бузныг, стыр бузныг, мӕ чызг. Бузныг. Сослан, ӕз уӕм тынг тӕхуды кӕнын театры куыстӕм. Мӕн ӕм шы дзӕбӕх кадртӕ ис. Фӕлтӕр рӕзы мӕ. Мӕ ма мӕхи профилы дӕр ахӕм фӕлтӕр кӕнин, фӕлӕ уый дӕр сомбон у, уый дӕр растдӕр сӕвджинӕдджыгӕн. Бирӕ мыссӕр, мӕ гыццыл чызг. Мӕнӕ театры куыстӕ сты, уыдон мӕнӕй хуыздӕр ӕмбары чызг хъуыддаг. Мӕ сӕ фӕнд куыд у, афтӕ сӕ дӕ фӕнд дӕр куыд ӕрцӕуа, Хуыцау дын усамон цӕгат. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Хонӕм сценӕмӕ Дудайты Къостайы. Нӕ фӕнджӕм хайадисӕджы. Къоста тынг аив зӕгъды ӕрмӕст гуымсӕгыл нӕ, фӕлӕ ма ирон фӕндырыл дӕр. Абон нын Къоста сӕхджын ис нӕртон симд. Нӕ дыккаг туры дыккаг къорд равдыстой сӕхи. О, фӕлӕ нӕ жюрийы зӕгъӕд сӕ ныхас. Къостайӕн. Къостай. Мӕ ма сӕ бон дзурын. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Инал зӕгъа ныхас. Зӕгъджын сӕмӕ нӕ зӕгъджын. Дӕ сӕрӕбон бирӕ Дудайты лӕппу. Тынг хатыс ритм. Мӕ кӕд гыццыл фӕтыхстӕ, уӕддӕр уымӕн ницы у. Тынг ӕвзыгъд лӕппу дӕ, курдиатджын лӕппу дӕ, ӕмӕ дын дарддӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ хабӕрттӕ рӕсугъдӕй цӕуой. Мӕ махӕй алкӕй дӕр фӕнды, уымӕн ӕмӕ мах уый тыххӕй бадӕм, цӕмӕй хуыздӕр чи уымӕй раппӕлӕм. Абон нӕу йӕ раппӕлыны бон, йӕ ӕфхӕрыны бон нӕу. Мӕ дӕ сӕрӕбон бирӕ. Дарддӕр мӕ фӕнды, мӕ куыд гыццыл хъӕбул, афтӕ курдиатджын лӕппу дӕ, мӕ дӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ куыд цӕуой дӕ сӕрды, ӕвсӕмы духсаудзыгъӕд. Жанеттӕ, зӕгъай. Сӕ фиппайнӕгтӕ нын уыдис фыццаг туры. Уыдон иуылдӕр сӕххӕст кодтой. Ӕгӕрыстӕмӕй ма номер скодтой. Уымӕй уӕлдай дӕр ма мӕн фӕнды зӕгъын стыр бузныг Хъазиты Гочайӕн ӕмӕ Куымӕридтаты Тинайӕн. Ӕмӕ мӕн фӕнды бузныг зӕгъын дӕ мадмӕ, дӕ фыдӕн, стӕй та дӕуӕн. Ирын афтӕ цӕ куы взарӕм, куы цӕ взарӕм, уӕд бирӕ цыдӕртӕ гӕнӕнимӕ зӕгъӕм, уиджы нӕ уыд, уиджы нӕ уыд. Фӕлӕ абон дысы сорысты уыцы чыбыр рӕстӕгмӕ срымысыдтӕ ӕмӕ сӕрхъуыды кодтой ӕмӕ дын чидӕриддӕр баххуыс кодтой, уый уыдис мӕ уӕлахиз. Ирын ӕз зонын, мӕ ды дӕ тынг кусаг уыцы хъуыддагы аивады мидӕг. Мӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй дарддӕр мӕ уӕлдӕр сӕуай. Ӕриут мӕ йын баххуыс кӕнӕм. Ӕз зӕгъдзынӕн, ӕз бирӕ нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ зӕгъдзынӕн ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ омӕй размӕ куы ацагътай, Къоста, уӕд дын бирӕ уынаффӕтӕ дын загътой, ома телекӕсджытӕм нӕ кастӕ, кӕмӕн цагътай, уый нӕ уыдтай, уыдӕттӕ абон ӕцӕгӕйдӕр сыххӕст кодтай. Ӕмӕ дӕ цагъд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, еуӕддӕр. Фӕлӕ мӕхинымӕр хъуыды кодтон, зӕгъын, ацы лӕппу йӕ асины фӕйнӕг афтӕ бӕрзонд сывӕрдта ӕмӕ уыдзӕн иннӕ хатт та цы равдисдзӕни, зӕн, уый ма та цы хъуамӕ уа, ӕмӕ йӕ равдыстай, ӕмӕ йӕ зӕгъгӕ дӕр кодтай дӕ гуымсӕгӕй, мӕ дӕ къухтӕй дӕр, мӕ дӕ цӕстӕнгасӕй дӕр, мӕ дын стыр бузныг. Бузныг. Къоста, тынг чыбыртӕй дын дыууӕ ныхас зӕгъдзынӕн. Фыццаджыдӕр разы дӕн Аринаимӕ дӕр ӕмӕ Жанетимӕ дӕр. Дӕхӕдӕг ӕхцондзинад райдыдта исын, ӕмӕ уый ппӕт сӕйраг у. Дӕхӕдӕг же куы исай ӕхцондзинад, уӕд чы зрителтӕ дӕр исынч. Нӕ же исыс, нӕ же исӕм мах. Ӕмӕ же райдыдтай. Дыккаг тынг чыбыртӕ иу фарстмӕ ми дӕхӕдӕг дӕхи зӕрдӕмӕ кӕд тынгдӕр фӕстӕ, гьеныр ӕви хомӕй размӕ? Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъӕн, хомӕй размӕ фиппаинӕгтӕ загътон, мӕ сӕ куы нӕ сыххӕст кӕнон, адӕм тынг фӕхыл кӕнджынӕн. Мӕхимидӕг хъуыды кодтон, мӕ сӕ сыххӕст кодта, зонын. Зӕгъӕн, музыкайӕн куы нӕ уӕддӕр ӕм рахыл кӕнон. Мӕ уалынмӕ музыкӕ райхъуыстон тынг. Фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкастис, ӕвиттон сымах йӕ хуыздӕр сӕттӕуттӕ хирынӕй. Сӕттӕ. Сухъхъӕуи хорз у техникон ӕгъдауӕй. Ӕз уый кӕнын ӕрмӕстдӕр иу ӕххуыс. Рӕстӕг дын нӕ фӕкодта. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Фонограммӕ дыууӕ боны размӕ сӕттӕ кодтам. Кӕсыс, уӕдӕй раст бамбӕрстам. Фӕлӕ дӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Тынг хорз куыста. Ерын ма мӕм и фиппаинаги, нӕ, фӕлӕ фӕндон. Иннӕ хатт кӕд ахизай, уӕд ма джы бафтауын гуылстӕ. Бафтауын. Хорз. Хорз. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 215 1 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Дыккаг туры дыккаг къорды хайадисджытӕ сӕхи иуылдӕр равдыстой. Ныр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ жюрийы уӕнгты тӕрхонмӕ ӕмӕ уал уӕдмӕ фӕхонӕм нӕ хайадисты сценӕмӕ. Хонӕм уӕ сценӕмӕ. Табуафси сценӕмӕ. Нӕ абоны хъайтартӕ. Нӕ тӕрхон у ахӕм. Цалынмӕ мӕ тӕрхон, нӕ тӕрхон зӕгъӕм, жюри уӕнгты тӕрхон, уӕдмӕ мӕ фӕнды цалдӕр арфӕйы ныхас ракӕнон нӕ хайадисджытӕн. Милена, куыд ма дын ӕй загътон, афтӕ тынг хорзӕй кастӕ, фӕлӕ демӕ чи куыста, уымӕн афтӕ зӕгъы, нӕ жюри уӕнгтӕ дам мын афтӕ нӕ дам ма мыдта музыкӕ ӕмӕ мын ӕгӕрыстӕмӕй хъыг кодта, хъыгдаргӕ мӕ кодта, хъыгдаргӕ. Чи зоны дын ӕндӕр фон куы уыдаид, уӕд бирӕ хуыздӕр уыдаид. Ӕниу дӕхӕдӕг тынг хорз дӕ сӕрӕнбон бирӕ дӕ фӕхъуыд. Сослан, мӕнӕджы мӕхимӕ ныффыстон афтӕ: ис ын тынг стыр перспективӕ. Фӕлӕ йӕ фыццаг номыр уыд хуыздӕр. Мӕнмӕ хуыздӕр фӕкаст зӕгъӕм. Фӕлӕ йӕ зонын, дӕуӕн кӕс-ма, систон ног клип зарӕг чызгайӕн. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, мӕ чызгай зарӕг мӕн шалдӕр клип нӕ мӕтай, ныр ног систай. Фӕлӕ ног клип систай, афтӕ нӕ у? Емӕ дын уыцы клиптӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕнон, ахӕм арфӕ ӕхсӕры кӕнӕд. Бӕдӕйнаг дӕ ды. Екатерина. Хорз, мӕнӕ мӕм иу ныхас и. Хорз, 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 дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Къоста. Мӕнӕ мӕхи сӕнохӕн фиппаинӕгтӕ. Тынг хорз, Къоста, ды кӕс-ма, ме нтыст, мӕнӕ Донкъитъай фыссыс, ме нтыст, хайад райстон стъалыты ферттывд фыццагы ӕмӕ рамбылдтон фыццаг бынат. Кӕс-ма, сос фӕлтӕрдджинадтӕм ис, нӕ? Мӕ дӕм цы хуызӕн домӕнтӕ ис, уый ӕмбарыс? Ӕмбулгӕ ракодтай, мӕ дӕм ерын схуызӕн домӕнтӕй. Ома, дӕ ӕмвӕзад мӕнӕ ам хъуамӕ ма уа, фӕлӕ уалӕ уым, уалӕ уым. Ӕмӕ дын ысхизджын ис, ӕз ӕй зонын, кӕй дын ысхизджын ис. Феппӕт сӕрӕнбон бирӕ ног аз хорзӕх уӕд. Жюри уӕнгтӕ дарддӕр уазынч, нал ӕй райваз-байваз кӕнын. Битеты Екатеринӕ. Ды, Екатерина, ды. Нӕнхъӕлӕджы дын. Цыдӕр ӕй нӕ бауырныдта. Екатерина, арфӕ дын кӕнӕм. Уый дын эмоцитӕ. Фӕлӕ уый нӕ нысан кӕны, мӕ иннӕтӕ ахаудысты. Нырма адӕм кӕй равзарджысты, бӕрӕг нӕ иуылдӕр, алкӕмӕн дӕр ис ныфс ӕмӕ шанс кӕйдӕр загъта. Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ куыд? Уӕдӕ Битеты Екатерина дарддӕр ахызтис, иннӕтӕн зӕгъӕм стыр бузныг, фӕлӕ иннӕ хадистӕй телекӕстӕ ӕвзарынч иуе кӕсы хизы дарддӕр. Ныфс ма йӕм чидӕр кӕй охиздженис уӕддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнгӕй. Цӕмӕй конкурсантӕн хъӕлӕс раттат, уой туххӕй 2151 номермӕ арвитут текст SF хайадисӕджы номер. Гъеныр та ӕрцыд уӕ рад, зынаргъ телекӕсджытӕ. Цӕмӕй уӕ хъӕлӕс раттат Къӕбулты Фатимӕйӕн, уый тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 7. Кӕд уӕ хъӕлӕс дӕттут Гасситы Миленӕйӕн, уӕд 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 1. Зассеты Сослан хайад нал исы. Цӕмӕй схъӕлӕс кӕнат Дудайты Къостайӕн, уый тыххӕй 2151 номырмӕ ӕрвитут текст SF 5. Иу номырӕй ис гӕнӕн ӕрвитын фӕндзай СМС 12 сахаты дӕргъы. Хъӕлӕс лӕвӕрд цӕуы 5 боны эфиры фӕстӕ ӕмӕ фӕуд кӕны майрӕмбоны изӕры 9 сахат ӕмӕ 40 минутыл.